tere! Kas oled kunagi tundnud vägivalda enda vastu kellegi poolt, füüsilist või emotsionaalselt, kus keegi ütleb sulle midagi või füüsiliselt ründab sind? Oled sa olnud ohver või oled hoopis olnud sina ise see, kes seda kellelegi tekitab? Mina olen olnud mõlemat. Olen olnud ohver ja olen olnud see, kes tekitab füüsilist vägivalda teisele inimesele. Kuid kuidas see minu puhul alguse sai ja kus see hakkas? See hakkas pihta küllaltki ammu. Ma ei hakka rääkima eelmistest eludest, vaid räägin ainult sellest. Ja see hakkas pihta selles elus minu lapsepõlves, kus ma kõigepealt olin ohver. Olin ohver mingisuguse vägivalla läbi, kas keegi tegi mulle siis füüsiliselt liiga, peksis mind. Peale seda, kui olin korduvalt olnud ise ohver, ka enda vanema poolt, hakkasime vaikselt koguma viha enda sisse teiste inimeste vastu. Mingil määral vanemate vastu ja ümbritseva maailma vastu. Muidugi oli hirm kogeda seda uuesti. Ja et seda mitte enam ei korduks, hakkasin sättima enda elu niimoodi, et saaks nendest asjadest kuidagi ümber. Olles mitmeid kordi ohver, hakkasin ma ennast kasutama ümber. Samamoodi aitas mind ka minu isa, et ma pean seisma iseenda eest ja ma pean võimeline olema ründama teist inimest, kui selleks on vajadus, et kaitsta siis iseennast ja minu lähedasi inimesi. Kui tekkisid jälle olukorrad, kus kohas ma tundsin, et mind tahetakse rünnata, siis ma hakkasin lihtsalt nii-öelda suurest hirmust esimesena ründama. Ja õigustasin ennast sellega siis, et ma võin seda teha, kuna mul on vaja kaitset või siis ma pean kaitsma kedagi,
kes vajab minu abi. Kuigi nendes olukordades ma nägin tegelikult iseennast, kes kannatab kuskil lapsepõlves mingisuguses kogemuses siis. Ja see hirm oli kogu aeg kuskil seal taustal olemas. Hirm, et keegi võib rünnata ja et maailm on koht, kus kohas võidab siis või jääb pinnale tugevam. Lapsepõlvest saadik õpetati, kuidas tuleb lüüa inimest. Ja ma hakkasin kasutama neid asju. Ma hakkasin nägema, kohtama inimesi, kellega mul tekkisid erinevad konfliktid. Sõnavahetus, millele järgnes füüsiline vägivald teise inimese vastu. Ja mida vanemaks ma kasvasin, seda rohkem ma õigustasin jällegi seda, et see inimene käitub kuidagi ja ma võin talle siis füüsilise jõu abil nii-öelda siis anda õppetunni, sellepärast et ta käitub mitte just niimoodi, nagu mina näen seda, et ta võiks või peaks käituma. Väga palju on olnud vägivalda minu elus. Aga kui sa ründad kedagi või oled mingisuguses olukorras, kus sind rünnatakse, need energiat, mis sinna koonduvad, on väga rasked. Ja see koorem jällegi muutus minu jaoks järjest raskemaks. Kus lõpuks ma jõudsin sinna punkti, kus kohas inimesed kannatasid, olid rasked kehavigastused. Hakkasin hõõruma kohtupinki. Nii-öelda siis oma tegude eest vastutama, nii kuidas siis seaduse silm seda nägi. Aga mingi aeg, kui ma ikkagi läksin jälle kuskile, sattusin kaklusesse, siis ma hakkasin nagu seda mingil määral kõrvalt nägema või aru saama, et see, mida ma teen, ei ole tegelikult mu tegelik olemus, et ma olen rohkem kui see, kelleks ma olen saanud. Ja ma hakkasin nagu nägema seda kõrvalt ja kannatama, kuna tegelikult tees teisele liiga, ma tegin kogu aeg iseendale liiga. Ja see väike laps, kes kunagi kannatas lapsepõlves, kas siis perevägivalla läbi või siis kuskil õues, lasteaias või koolis, lihtsalt elas minu sees hirmunud ja arvas, et luues niisuguse identiteedi või minu niisuguse olemuse, ma kaitsen seda nii-öelda traumeeritud väikest last.
kes oli minu sees siis nende müüride taga peidus. Ja läbi põhimõtteliselt vägivalla siis, läbi selle, et ma tegin liiga kellegi teisele, ma hakkasin siis nägema seda, et see on vale käitumine. Muidugi ei olnud kerge nii-öelda siis loobuda sellest maailmavaatest või sellest minast, kes oli küllaltki tugevaks saanud, kuna ma andsin talle nii palju energiat ja jõudu, et hakata seda lammutama, mille ma olin loonud. See võttis aega. Aga samm-sammu haaval, kui tekkis mingi olukord ja koht, kus kohas võis see programm uuesti käimituda, kus kohas ma võisin rünnata kedagi, ma hakkasin sealt vaatlema seda, mis minuga toimub. Ja hakkasin vaikselt kontrolli alla saama seda nii-öelda siis elukat minu sees. Mõned inimesed ütlevad, et sa ei saa muutuda või sa ei saa olla keegi teine, kui sa oled juba loonud selle mina, et see jääbki selliseks kuni meie päevade lõpuni, siis ma võin selle koha pealt öelda, et ei, see ei ole kindlalt nii. Ma olen ise käinud seda teed ja ma käin seda teed igapäevaselt. Ma vaatan enda sisse, olen vaatleja, jälgin ennast ja kasvan iga päev. Head kasvamist ka sulle. Varsti näeme jälle.